Bo! Bapak! Pak! Mbak! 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 Apa sih boto? Oh. Ya. Biar sini, Mbak. Mbak! Masya Allah. Si Aki ngayal apaan sih? Ngagetin aja. Ya, iya. Buyar ini mah semua buyar bener ini mah. Ada apaan sih ganteng? Minta duit. Iya nih, Bang, lagi butuh banget. Butuh banget saya mah. Buset, buat apaan emang? Biasa itu, dosen emang ada-ada aja. Kita disuruh bikin clipping. Ah, Buset. Baru kali ini gue denger anak otomotif bikin clipping. Lu kagak mau sekalian bikin kendi dari tanah lempung? Apaan sih, Mbak? Agak lucu banget. Terus ini, duitnya. Duitnya. Elah. Susah banget. Sini. Ah. Lagi. Set. Bako Samsu. Baik apa? Begini tong, nih bapak bilangin nih ganteng. Kemarin incing lu cing leha yang dimau minjem duit tembaba tuh tempo hari. Buat apaan? Jebut nyunatin anaknya. Ono si Iki apa siapa namanya? Iya. Terus belum lama kemarin, minggu kemarin tuh si ini yang lagi yang di Rorotan. Cang Haji Mursid, Cing Haji Mursid. Iya. Main lagi dah. Jakarta aja mau benerin dapur, bapak kasih aja. Bean, Kasihan. Habis rumahnya rombeng banget dong, bapak ketegang liatnya. Udah lama lagi, kemarin 2 hari yang lalu kali apa 3 hari yang lalu. Mari sini ya no. Si Rojak no yang di Tanjung Burung, Jakarta minjem duit juga sama bapak. Buat apaan lagi? Buset, jebut gali spiteng tong, no, sian banget rumahnya emang kagak pernah ada spiteng di rumahnya aja kalau berak ke kebon. Di bawah pohon jambu juga beraknya. Kucing apa? Lah makanya itu, bapak juga kagak tahu itu sianan, bapak mah kagak tega sama dia. Lagian bapak main ngasih-ngasih aja. Udah tahu urusan anak lebih banyak ini. Ah, gimana sih bapak? Udah begini tong, tenang aja ya. Gila sama saudara sendiri kita pakai perhitungan. Kita juga ada rezekinya itu mah. Nah. Lantas bagaimana, Mbak, urusan saya ini? Kalau emang ada, kasihin dong. Aduh, tong, gue juga bingung dah, tong dah. Ah. Kadang cing-cing mah kalau ditagih suka galakan dia. Perasaan ada kontrakan yang belum bayar, Mbak. Gimana kalau Baba yang nagih dah? Lah ngapa jadi Baba yang nagih? Lu aja deh sono. Tuh kopi Baba tuh entar keburu jadi ager. Ya elah, Mbak, kagak bisa saya. Kagak lihat tuh, saya bobo ember. Ono lagi mancing sanyo. Orang kolam pada kosong. Udah Baba aja ngapa? Baba aja dah. Tolongin apa? Tolongin. Ya. Ayo dong. La ilaha illallah. Ada aja alasannya. Mas apa aja yang belum bayar? Nih, Mbak. Saya inget-inget ya, itu ada 3 kontrakan yang belum bayar sampai sekarang. Satu, kayaknya si Bang Rocky tuh, yang rada-rada kurus. Kurus, rada-rada putih. Bye-bye, Pak. 2, Bang Rambo itu, yang rada gemuk orangnya tuh. Jager mana tau itu. Ketiga, Poriska ada, Mbak. Udah, Mbak, tagihin apa? Lah, Mbak, Mbak. Mana pergi, Mbak? Lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe, kirain siapa? Jangan manggil Babe dong. Panggil abang aja, biar akrab. Tumben kemari. Ada apaan, Beh? Abang maksudnya. Anu, Neng. Abang mau ini. Mau apaan sih, Bang? Ngomong-ngomong, laki lu Ada itu. Merah kemana tahu bang, kagak pulang-pulang. Lah, emang ngapa begitu? Au amat, paling kepincut sama perempuan lain. Buset. Udah ngomong-ngomong abang mau ngapain ini kemari? Mohon maaf nih, Neng. Abang niatnya kemarin emang mau nagih kontrakan ini. Sebab emang kamu lagi gablek duit. No, bocah lagi mau kuliah. Ada tugas sono katanya lagi butuh duit. Nagih kontrakan. Yaelah bang, baru gua telat 2 hari. Lagian belum ada duitnya. AdSense YouTube kan belum cair. Minggu besok aja ya. Ntar suka tumisin jantung pisang dah. Ya, belum ada ya. Ya udah kalau belum ada mah. Tapi itu jangan lupa tuh ya. Tumis jantung pisang itu. Tahu aja itu emang kedoyanan abang ya. Anterin Neng ya. Beres, pokoknya ntar kalau udah mateng langsung sekalian anterin ke rumah abang. Spesial dah, pokoknya ini mah buat abang. Ya udah dah, begitu aja dah. Mau ke sebelah dulu nih, ke kontrakan sebelah tuh. Mau nagih juga sama. Ya dah bang, saya juga mau lanjutin bilasin pakaian. Ya. Aman. Mau kemana lu, Tong? Waduh, udah keren banget lu kayak Barry Prima. Babe. Biasa nih, Be, mau kuliah. Bu, segini hari baru mau jalan. Emang gak takut disetrap lo sama guru lu? Ya, si Babe, emang bocah SD makin disetrap. Iya nih, kebetulan lagi ada mata kuliah siang, Be. Kita berangkat dulu ya, lagi buru-buru. Wait, dulu. Ngomong-ngomong duit kontrakan mana ini? Udah ketemu tanggalnya ini. Ya, si Babe mah telat. Duit udah habis kemarin, Be, buat jajanin bokin, makan di Solaria. Waduh. Gimana dong ya? Masa kesono kagak kesini kagak? Gimana ya, Be? Be, ngomong-ngomong itu jari ngapa polos amat? Hah? Polos bagaimana? Maksud tuh jari gua? Begini, Be. Biasanya nih ya, orang kayak Babe itu cincinnya melerot. Masa polos begitu, udah kayak kertas nasi. Oh, kayak ini kali tong ya, biar kayak Tuan Aji begitu, kayak maklar-maklar tanah ya. Nah, itu pan ngerti. Lantas, cakep apa gimana ini jari gua? Tenang, Be. Nih, saya kasih. Nih. Lah, iya juga ya, Tong. Cakep juga namanya di tangan gua tuh. Kagak kosong-kosong buat namanya kayak kuburan. Yoi, Be. Kalau mau lebih bagus lagi, tuh cincin diamplas sampai kinclong. Oh, diamplas lagi ya? Mari sini amplas ya. Kowe lunga pas aku sayang-sayangi. Bocah, gua mau minjem amplas udah masuk aja. Duh, ada babe. Pasti lagi kontrakan, Ge. Mas, tar dulu. Dulu. Bukan bener. Aduh, kacau nih. Bawah. Orangnya ketahuan, babe. Dibilang jangan berisik, ketahuan babe. Nah lo, kena lo. Iya be. Saya bayar. Kebetulan be, habis gajian. Biasa, uang mingguan. Apaan nih? Duit. Gua mau minjem amplas buat batu cincin. Mau minjem amplas tuh, Be. Tak kira mau nagih kontrakan. Lah elu main mabur aja. Lah iku duitku piye? Duitnya udah masuk kantong, kagak bisa balik lagi. Lagian lu gue inget, lu belum bayar sewa kontrakan sama gua. Walah. Terus saya makan apa, Be? Nih, rumput nih lu makan sama kambing tuh. Makasih ya. Gue muka jelek gimana? Kayak gitu aja. Kita tengokin muka dia, bacain muka lu. Dari mana ya? Ada rumput kayak gitu. Action. Lantas bagaimana, Bah, urusan saya ini? Kalau emang Eda, Action. Aduh. Kayak tetakannya nguyut. Action. Mau apaan sih, Bang? Nah, kan gua nggak. Action. Iya dah, Bang. Saya juga mau. Action. Ya, belum ada ya. Ya udah, kalau belum ada mah. Action. Jangan panggil abang dong. Yuk. Two action. Hah? Emang polos banget apa jeriji gua? Salah ya? Two action. Ih, ketonjok. Kenapa aku udah Ayo! Gua udah grogi gini. Two action. Ya, Babe mah telat. Kemarin duitnya udah kita pakai buat jajanin wadon. Pulang. Action. Ya, Babe mah telat. Duit udah habis, Be. Kemarin buat jajanin bocah. Ah, Allah. Babe mah telat. Lu jangan ikutan. Action. Yoi, Be, kalau mau Ah, elah. Walah, mau ngambil kira mau ngambil Walah, mau minjem. Lo minta duit. Bet, duit yang udah masuk kantong nggak bisa balik. Bet, duit yang udah masuk kantong kagak bisa balik. Lagian dulu gue inget, lu belum bawa share. Ih. Bet, waduh, duit yang udah bisa yang ini. Bet, duit yang udah masuk kantong nggak bisa balik. Lagian kan lu belum bayar sewa lu. Gua ingat, ini gua lupa. Bet, waduh, duit yang udah bisa.